Ub, xav hais tias hnub no kuv mus ntses mas yuav tau ntses ntau xwb lauj, vim hais tias nag hmo nyuam qhuav los nag loj heev, tej dej no los puv tag tej pas dej no li. Ub, hnub no mas nuv mas yuav tau ntses ntau tiag tiag li lauj. Nej, kuv twb hais yog lawm, nws yawg laus tias nuv tau tib tug ntses loj li ko. Hnub no yog kuv nuv mas tab pov mas nqa tau ntses loj mus tsev xwb li lauj. Ntuj, kuv twb xav hais tias yooj yim no heev na, ua cas kuv tuaj nuv lawm ib xuab moos no es tsis tom ib tug li. Yig, ua cas es tab pov tom yuav tus li ni, tsis tom kuv tus li. Ui, cas txawv luaj li ne, ntshe nws yuav muaj hwj huaj hov. Yawg hlob, ua cas es kuv thiab koj es nuv tib tug pas ntses nuv xwb es thiab nyob tib lub qhov chaw xwb ua cas es koj nuv tau cov ntses loj es kuv ces ho nuv tsis tau ib tug li na? Haj yam hnub no nuv tsis tau ntses li, hmoov phem luaj li, cov niag ntses tsuam lwj ko es cas zoo nthwv tom yuav tug xwb ne. Ob tug hluas, cas koj muaj ntsav luaj li, koj cawv tso tseg los koj puas paub hais tias kuv nuv ntses yuav swb tswv yim noj no? Ua cas nuv ntses yuav swb tswv yim thiab? Ub, kuv tsis tau hnov dua li yawg. Ub, yog tus tub hluas, nyob lub qab ntuj no mas ua yam dab tsi los yeej swb tswv yim tag nrho li os. Zaum no kuv mam qhia koj. Koj puas dlej yog lawm, koj tseem tso hnub no tsis tau los me tub. Koj paub tas kuv nuv ntses, kuv tsis noog tus ntses, kuv noog kuv xwb. Qhov kuv nuv lawm no mas kuv tsis yog, kuv ntses qoos qoos, lub plawv los tsis dlha, ib ci los tuag tag, ntses pum ntses has tas nws tsis nti, nws tsis kam noj na. Yog li ntawd koj nuv li kom ua cas ho tau noj? Lub sij hawm ntawd koj maj li maj, ib plag saib teev moom, ib plag saib moom ib zaug, zoo li koj xwb mas koj yuav nuv tsis tau li os. Koj paub has tas nuv ntses nyob qoos qoos ib qho chaw tsis toom tsis nti, zoo li ntawd tshaj li nuv tau ntses no tub hluas. Txiv hlob, koj txhob xav tias keej heev no, kuv xav tias hnub no kuv hmoov phem zog koj lawm xwb. Ua ib tug tuab neeg, koj yuav tsum paub has tas koj txhua txhij lawm koj tshaj li yuav yeej. Es koj ua tus tuab neeg koj tsuas xav txhua qhov kws luag yeej xwb, tab koj twb tsis paub qhov kws luag yeej yog ua li cas txhaj tau. Koj ua tus tuab neeg koj yuav tsum tau kawm qhov no. Koj tsuas xav txug koj tus kheej es koj txawj koj ntse lawm xwb. Koj tsis xav mus kawm lwm tus li. Thaum twg koj twb xav tas koj yog tus txawj lawm, li ntawd yuav tsis muaj ib hnub twg koj yuav ua tau tus yeej li os.